Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 23 Septanm. Komisyon Drwa Imen Sesel, Ombudsman e Lasosyasyon Avoka in file en petisyon konzwent devan Lakour Konstitisyonnel pour revwar si Lartik 3 dan Konstitisyon Sesel, 10yenm lamannman 2022, i anliny avek Konstitisyon. Dan nouvel tanto, lapolis in rekonnet zefor ki bann sivilyen in fer dan diferan sitiasyon, ki swa aksidan lo semen, lo lanmer, dan bann bwa kot dimoun lokal e etranze i perdi e ki annan ki menm perdi lavi. Lafors Spesyal Lafors Defans, TASA, in swiv sesyon formasyon enstrikter avek lafors militer Franse. Lotorite por in konmans preparasyon pour sezon bato krwazyer ki konmanse mwan prosen, le 12 Oktob. Touzour dan nouvel, Departman Lekonomi Ble, Departman Lazenes ek Spor pe envit zenn pour partisip dan prosen Forum Rezyonal Lazenes lo antreprenarya dan lekonomi ble ki pou fer Sesel ver lafen lannen. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Komisyon Drwa Imen Sesel, Ombudsman ek Lasosyasyon Avoka in file en petisyon konzwent devan Lakour Konstitisyonnel pour revwar si Lartik 3 dan Konstitisyon Sesel, 10yenm lamannman 2022, i anliny avek Konstitisyon. Sa sanzman i donn pouvwar Lafors Defans pour ede ranforsi lalwa dan pei an deor konteks irzans piblik. Sa trwa lorganizasyon i partaz pwennvi ki sa 10yenm lamannman i kont bann proteksyon demokratik ki Konstitisyon i garanti, sirtou an sa ki konsern bann prosedir legal, lalwa ek drwa imen. Zot dir ki zot konsern prensipal se ki Konstitisyon pa kapab ganny amande o detriman okenn dan bann striktir demokratik oubyen garanti ki Konstitisyon i donnen oubyen menas son lobzektif demokratik, omwen pa par prosedir adopte anba 10yenm lamannman. Sa trwa lenstitisyon i dir zot ti fer sorti zot konsern devan Lasanble Nasyonal, me i regretab zot pa ti ganny loportinite pour angaz avek Lasanble lo sa size. Zot dir sa size i annan ase lenportans nasyonal ki Lakour Konstitisyonnel i donn en desizyon lo la. Sa ka pou mansyonnen devan Lakour Konstitisyonnel Mardi. Ombudsman Nicole Girardi-Tirant in dir ki i annan en ka ki'n raporte avek son lofis an relasyon avek sa lensidan ki ti arive semenn pase ex Kan Gard Mont Fleuri. Sa ti en loperasyon kont drog ki ti enplik lapolis e militer. In annan bokou kritik lo lafason ki sa loperasyon in ganny fer. In menm annan alegasyon labi drwa imen. Nou'n demann Ombudsman son pozisyon lo sa size e si i annan okenn rapor ki'n ariv kot son biro. I annan en konplent ki'n ariv isi ki nou pe regard ladan, ki'n osi ganny met devan Human Rights Commission. E efektivman, sa ki bokou, bokou konplent ki vin isi kot nou, e tre souvan sa dimoun in pas partou, in met en pe partou. E sa i fer ki si napa en bonn antant ant sak bann lenstitisyon ki pe travay lo la, i annan tou dimoun i konmans travay ansanm, nou tou nou pou mars lo lipye kanmarad. Se regarde kwa ki en dimoun i ava, en enstitisyon i a fer, epi kwa ki lot i fer, ouswa eski tou dimoun i ganny, tou keksoz i ganny fer dan en sel lenstitisyon. I annan en ka, wi, efektivman, ki devan mwan, i ankor la. Dan kad selebrasyon Lazournen Lapolis, sa departman in organiz en seremoni pour rekonnet zefor e zes eroik ki lapolis e sivilyen in fer pour ed lezot sitwayen. En seremoni ki'n asiste par Minis pour Zafer Entern Errol Fonseca, Komisyoner Lapolis Ted Barbe, Depite Francis Sangouard e Ron Bonlama. Lapolis in rekonnet zefor ki bann sivilyen in fer dan diferan sitiasyon, ki swa aksidan lo semen, lo lanmer, dan bann bwa kot dimoun lokal e etranze i perdi e ki annan ki menm perdi lavi. Sa bann sitiasyon i swa aksidan lo semen, dan lanmer, dan bann bwa kot dimoun lokal e etranze i perdi e ki annan ki menm perdi lavi. Ti kot Lakademi Lapolis Pointe Larue ki bann zofisye ensi ki sivilyen in ganny rekonnet pour zot zefor, lasistans dan diferan sitiasyon ki'n ede sov en lavi e menm pour fer ki en ka i ariv ankour avek bokou plis levidans ki zot ti'n kapab pa ranmase. Bann sivilyen e zofisye in resevwar sertifika, trofe ensi ki meday. Komisyoner Lapolis Ted Barbe i dir ki Departman Lapolis in vwar sa en nesesite pour osi rekonnet bann zofisye ki donn sa bout an plis, menm si zot sipoze pe travay. Bear in mind, it is our primary objectives to protect life and property, prevent and detect crime, make arrests. That is why we cannot reward all officers each time they prevent a crime or solve a case with successful conviction. However, management appreciate and acknowledge your good work. Do not feel disappointed. Continue to perform your duty with a high level of professionalism. Dear civilians who form part of this event today, you are here because we value your contribution in assisting the police or other agencies in time of need. Some of you have even risked your own life to save others. In moment that you have not been able to save life, but you have assisted in the recovery of the body. That in itself is a big achievement as it brings closure to the family. We thank you with the hope that you remain as one of our partners, knowing that the police have the whole country to police and we cannot do it alone. Bann lensidan ki'n pli mark piblik i aksidan kot etranze i perdi lo bann diferan trail piblik ki mank noye, e pli resan kot en garson i perdi son lavi Roche Chaudière. Kot apard son frer, ti osi annan lezot sivilyen e zofisye ki'n la. Mon war en bon keksoz. E konmsi devan, demen nou kapab fer plis ankor. Akoz nou ti'n ganny neglize. La nou krwar, parey nou'n ariv la, isi dan kot lakademi la, i pa pre avek nou. E an term lekipman, eski zot vwar zot ase ekipe pour zot kapab fer sa bann travay ki zot fer? Parey i dir, i bann travay eroik, i bann travay brav ki zot bezwen fer. Non, nou napa lekipman. Nou fer sa ek nou leker. Nou fer sa ek nou leker akoz nou bezwen, nou osi, nou kapab mor, nou. Ek lagras Bondye. Nou napa lekipman, bezwen, nou ti a kontan nou ganny ede. Bann konmsi, sirtou pe servi Lazare, get nou lot kote, ed nou. Nou pe ed dimoun. Akoz landrwa kot nou sorti, letan vanse, letan bann mari danzere. Se ki dan nou kote, fouy en lapas pour nou kapab sorti, pour nou kapab sov dimoun. Nou lavi dan risk nou osi, wa. Lo son kote, Minis responsab pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in rekonnet travay ki pe ganny fer e osi swete ki lapolis i travay pli pros avek lakominote. Touzour nou dir en dimoun i brav, me i annan en lot kalite dan sa bann dimoun ki fer bon keksoz, e sa i en dimoun i pa selfish. A lafitir, ki nou fer sir ki nou antre dan bann kominote, nou fer sir zot lavi i an pe. Dan mazorite bann lensidan kot lapolis in rod sipor sivilyen, plizyer in bann ki'n repet zot lekor. Portparol lapolis, Serzan Julinho Nourrice, i dir ki piblik pa devret reste deryer letan ki zot vwar zot kapab aport zot sipor. Akoz lakominote pour nou tou, ed nou, ki nou ava kapab mentenir lord ek lape e osi ed bann ki dan bezwen. Ozordi, nou'n tap laport Lakrwa Rouz Sesel, ki'n pare pour zot asiste nou. Lenportans ki nou rod sa bann lekipman, parey nou kapab vwar pour dir nou annan bokou lensidan noye. Nou annan Msye Lesperance avek Saint Ange ki osi in ganny lekipman. Sa de dimoun i tre aktiv lo lans Grand Anse e Lenterdans. E sa bann lekipman, nou pe store kot Court Guard Anse Royale e Takamaka. I dan de rezyon kot i pou pli fasil pour nou bann zofisye menm akse letan i annan okenn lensidan pour zot pran, reponn lapel lo teren. E touzour pour mark lazournen lapolis, sa departman in fer donasyon 25 000 roupi avek Chairman lasosyasyon bann dimoun ki pe viv avek serten dezabilite, se Madanm Jordan Ernesta ki ti aksepte sa donasyon. Sa larzan i pri ki Departman Lapolis ti resevwar apre ki zot ti fini venker dan Office Square. Madanm Ernesta i dir ki sa larzan ki zot in resevwar pour ed zot avek zot bann travay ki zot annan pour fer. Mon pou dir zot kontinyen bon travay ki zot pe fer. Lo kote sa larzan pour nou lasosyasyon, i en keksoz ki nou pou kapab kontinyen nou travay ki nou pe fer. lo kote pour nou ed nou bann dimoun ki pe viv ek en dezabilite, lo zot kote zot bezwen, kanmenm, i pa en gro sonm, i enn touzour ki nou kapab ed sa bann dimoun lo nou vizit, parey si zot bezwen en pti wheelchair, epi vi ki annan zot lafet pe vini Desanm, le 3 Desanm. En Bangladeshi 31 an, travayer lo en laferm Grand Anse Mahé, in kondannen pour lofans bate e koz dimal serye son kanmarad. Shohel Miai in ganny en santans 1 an edmi pour bat son kanmarad e 2 an pour koz dimal grav. Sa lensidan ti ariv le 20 Mars lannen pase. I ti pas devan lakour 2 zour apre, le 22 Mars, e depi sa in lo rimann. Ziz Lakour Siprenm ki ti pe ekout sa ka, in ordonnen ki sa de term prizon i mars ansanm e letan ki in fer lo rimann pe ganny dedwir lo sa santans. E dan sa ka aksidan fatal ki ti arive boner yer swar Barbarons, kot en garson 18 an ki ti lo moter ti perdi son lavi, lapolis i dir ki dapre lenformasyon ki in ranmase, sa garson ti pe fer direksyon Grand Anse Mahé e letan ki i ti pe overtake en transpor ki ti pe fer menm direksyon avek li, i ti perdi kontrol son moter e al tap dan en trotwar. Sa garson ti answit ganny transporte kot Sant Lasante Anse Boileau, kot pli tar i ti ganny sertifye mor. En dizenn solda sorti dan Lafors Militer Spesyal Lafors Defans Sesel, TASAR, in partisip dan legzersis lantrennman pour bann enstrikter avek solda sorti Lafors Spesyal Franse. Legzersis ti fer kot kan militer Barbarons. Sef Lafors Defans Sesel, Brigadye Michael Rosette, Anbasader Franse Dominique Mas, Depite, zofisye responsab init TASAR, Mazor Achille Mondon, e lezot zofisye militer le de lafors ti pe obzerv deroulman premye zour sa legzersis ki pou ale pour 2 semenn. En dizenn partisipan sorti dan Lafors Militer Spesyal Sesel, TASAR, ki pe ganny formasyon konman bann nouvo enstrikter, i aprann avek en dizenn solda Franse fason pour mannye tir fizi e lezot teknik konba militer an ka nesesite dan bann loperasyon e misyon pour entersepte okenn aktivite ilegal lo lanmer osi byen lo later. Se lafors larme Franse sorti La Réunion ki pe fasilit sa legzersis formasyon. Anbasader Franse Dominique Mas, ki byento pou termin son misyon Sesel, ki'n ganny sans osi tir fizi, i dir korperasyon ant le de pei dan domenn sekirite i enn ki vreman aport fri e i satisfe avek lakantite formasyon e lesanz ki lafors militer le de pei in fer ansanm. C'est une coopération qui est ancienne et qui fonctionne bien, à la fois avec votre marine et les gardes-côtes. Vous savez que nous avons un certain nombre d'opérations entre nos navires. Je comptais que sur les 3 ans que nous avons ici, nous avons mené plus de 50 opérations communes, 50 actions, que ce soit de formation, d'audit de sécurité, de réparation de matériel, d'entraînement conjoint. Et nous avons bénéficié de plus de 12 escales de bâtiments français entre 2019 et 2022, des escales essentiellement ici à Victoria, mais aussi de temps en temps sur vos îles éloignées. J'ai souvenir que nous avons participé à la réparation du phare d'Aldabra. C'était important là aussi pour la sécurité maritime et pour la protection de cet atoll. Anbasader Mas i profit sa lokazyon pour remersye tou dimoun pour korperasyon pandan son misyon Sesel. De remerciements bien entendu aux autorités seychelloises pour leur coopération, leur bienveillance, leur écoute et le travail fantastique que nous avons fait ensemble. Mais c'est surtout aussi un message aux Seychellois, au peuple seychellois, aux Seychelloises et Seychellois que j'ai pu rencontrer, qui m'ont accueilli sur ces îles, dans leur pays, qui m'ont parfois offert leur amitié. Et donc je ne peux que les remercier et leur souhaiter le meilleur que la vie puisse leur réserver pour les années à venir. Lo son kote, depite responsab init lafors spesyal TASAR, Mazor Achille Mondon, i dir sa legzersis i dezyenm dan plizyer ki pou ganny organize pour donn formasyon neseser bann enstrikter sa lafors spesyal. Premyerman, nou pe devlop en nouvo tim enstrikter. Sa partnership avek Lafors Militer Franse i enn ki dire en pe letan. Kot apard fer bann joint training ek zot, zot ed nou osi devlop nou bann enstrikter ki then nou servi pour train nou bann dimoun. E la nou pe konmans devlop en dezyenm pool enstrikter, e avek zot gidans, avek zot bann leksperyans zot annan dan loperasyon, sa i aport en bon benefis pour sa bann nouvo solda ki nou pe groom pour vin enstrikter. Konman unit Special Force, nou annan en prosedir seleksyon pour dimoun ganny aksepte dan unit. So, bann enstrikter, zot la pour train e assess dimoun pour idantifye bann ki annan sa potansyel e kapabilite pour reste e train e ganny aksepte dan unit. Nou louvraz fer sir tou nou dimoun i reste sen e sof. E sa se rezon prensipal akoz toultan, sirtou nou unit, nou maintain en o nivo lantrennman e alert, kot i ed nou pour respond dan en fason pli vit e pli profesyonnel dan okenn sirkonstans kot nou ganny bezwen. Swa dan bann ka loperasyon lo lanmer, swa pour asiste lapolis dan bann kriz ki annan. E pa zis sa, e menm osi nou asiste lezot bann lotorite sivil dan bann sitiasyon ki pa neseserman relye avek bann loperasyon militer. Nou tann bokou dimoun pe koz lo bann zofisye pe bar figir. Petet donn nou en pti pe rezon akoz ki sa i ganny fer. Parey nou konpran la, i pa zis SDF, me nou annan nou bann partner etranze ki ek nou. E zot, zot involve dan bann loperasyon en pe pli sansib, pa zis dan zot pei, me partou kot zot lafors ganny deplwaye. Alor sa eleman sekirite i vreman enportan, sirtou pour zot. Sa osi i apply pour nou, akoz nou bezwen maintain en nivo sekirite. Vi ki natir nou travay, nou fer, i pa zis letan nou fer loperasyon lo later Sesel, menm letan, par egzanp, konnen unit TASA, nou fer ta loperasyon lo lanmer. E menm prensip i apply kot figir ganny bare, kot i donn en serten proteksyon nou bann dimoun. E pli tar osi, pandan sa kour lantrennman, nou pran bann training relye avek bann loperasyon antiterorizm, si annan bann ka otaz, en pe bann training medikal. E sa i en package ki nou ekspekte tou nou bann enstrikter i annan. Bann militer, sirtou bann dan bann lafors koumsa, letan nou vwar zot lo semen avek lapolis pe ede pour met lord e lape, i annan en persepsyon ki sa bann dimoun petet pa'n ganny sa training, formasyon pour deal avek sivilyen. Eski sa i vre? Lo sa kote, lapolis i reste toultan responsab law and order dan pei. Militer, nou annan en manda konstitisyonnel kot nou provide lasistans ek lapolis. Normalman, dan bann ka kot, prensipalman letan keksoz i escalate kot lapolis i war li pa kapab handle. Me lapolis toultan i reste an full kontrol loperasyon e lafors eleve ki militer i annan, sa i ganny servi a diskresyon lapolis ki pe run son loperasyon. Vi bann piblik i annan ki apresye bokou zot travay, me i annan bann ki pe mank respe, parey nou'n vwar, anvoy sez, anvoy latab, anvoy keksoz letan zot pe fer zot louvraz. Mon lapel ek piblik se pour zot, premyerman, konpran pour dir sa bann loperasyon pe ganny fer, i pour benefis pei in the long run. Parey nou war sa kriz drog, i pe pli ale get out of hand. E ziska mentnan, napa en pei dan lemonn, parey nou dir, ki'n get it right lo ki mannyer nou pou deal ek sa sitiasyon drog. So, nou ekspekte gouvernman di zour ki la, i bezwen pran serten mezir ki li i war i rezonnab pour kapab deal avek sa fleo drog ki nou annan dan pei pour le moman. Sa legzersis pe ganny fer pandan 2 semenn kot baz militer Barbarons. E pour rezon konfidansyalite e sekirite, SBC pa ti ganny permisyon pour film figir bann partisipan kot sa lantrennman. Alafen son manda 3 an, anbasader Franse pour Sesel in al rann en vizit adye minis responsab zafer etranzer, Me Sonkeo De Quincy, avan ki i kit pei. Pandan sa rankont, anbasader Masse in pas an revi son parkour e bann keksoz ki in realize pandan son manda. In dir i apresye bann loportinite ki in gannyen, ki'n permet li akonpli son misyon e in remersye tou Seselwa ki'n kontribye anver son sikse. Minis Sylvestre Radegonde, lo son kote, in remersye anbasader Masse pour rol aktiv ki in zwe, ki i dir in kontribye pour ranforsi sa relasyon e korperasyon ant Sesel e Lafrans dan plizyer domenn, parey lalit kont piratri, sekirite maritim e trafik drog. Lofis Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman in konfirmen ki Sef Egzekitif Lazans Lanbelisman ek Zesyon Salte, LWMA, in ganny sispann dan son louvraz depi avan yer, Merkredi le 21 Septanm. Dan en kominike, sa lofis in dir ki sa desizyon in ganny pran anba gidans Biro Servis Piblik e dir ki neseser pour permet Minister Finans fer lanket dan alegasyon konmkwa in annan iregilarite kot sa lazans. Sa minister i dir vi ki lanket pe fer, i pa dan en pozisyon lo la pour fer okenn komanter, me selman apre ki i annan ganny lenformasyon avek Minister Finans. I dir ki antretan, Board LWMA, atraver son chairman, Aubrey Lucas, in ganny demande pour fer bann laranzman pour ki tou bann fonksyon sa lazans i kontinyen marse pandan labsans son sef egzekitif. 16 bato krwazyer i ekspekte koste ek por pandan sa enn sezon bato krwazyer ki pou konmanse le 12 Oktob, me an tou i ekspekte annan anviron 40 vwayaz isi, etandone ki annan sa bann bato ki pou vin isi plis ki enn fwa. An preparasyon pour sa, en group etidyan lekol segonder Mont Fleuri e Rivière Anglaise ti zwenn ansanm pour desin e penn lo miray en lale ki lotorite por in fer pour fasilit mouvman pyeton lo por. Premye bato krwazyer ki pou apros por letan sezon i ouver mwan prosen i Europa 2. Sa bato i annan kapasite pour anmenn 500 pasaze e i mezir en pti pe plis ki 739 pye. Europa 2 i enn parmi 16 bato krwazyer ki pou koste por pandan sa sezon ki pou fermen ver Me lannen prosen. Nou pe ekspekte annan 16 bato, diferan bato. Me selman dan number, lakantite call, lakantite fwa ki bato pe vini, i annan en karantèn. Apre i annan bato ki repete zot call. Selman i annan 16 diferan cruise ship konmsi. I annan Le Ponant, i annan Crystal Cruise, i annan diferan, i annan bann krwazyer ki pe fer zot bann sirkwi rezyonal, osi byen ki bann ki pe fer zot bann world tour. Zot pas isi, apre, parey mon dir ou, i annan bann ki pe baze isi toutolon sa sezon krwazyer, kot zot pou baze isi, zot fer bann sirkwi, zot vini tou le 8 zour, 10 zour, fer zot lesanz pasaze e crew, e sa i kontinyen ziska ler sezon i fini. La ki Minister Lasante in anonse ki in annan en logmantasyon dan transmisyon viris COVID-19 dan pei, Msye Didon i dir ki bann mezir ki lotorite por ti met an plas lannen pase pour redwir transmisyon sa viris i ankor an plas. Tou bann bato ki pe vini, zot annan zot deza zot protokol on board ki very strict, ki vreman a la oter, e dapre lekspektasyon Public Health Authority Sesel, e zot bezwen mentenir sa on board. E osi ater, mezir nasyonal osi reste an fors. Lo kote pasaze, nou ganny go ahead avek Public Health pour les li ouver. So, savedir sa maksimum 300 pasaze i pa aplikab anymore. Bato avek nenport kantite pasaze. Me selman, tradisyonnelman, bann bato ki'n vin isi, we looking at, nou pe get apepre 2000 pasaze, 2500 pasaze maksimum. Menm si sezon bato krwazyer i annan serten benefis pour pei, sirtou kot i konsern lekonomi, dan lepase in annan plizyer problenm ki'n leve. Sa i prensipalman akoz grander por ki fer ki souvandfwa in annan problenm lespas kot bato kargo pa'n kapab koste por letan i annan bato krwazyer. Nou kapab iron out bann diferan clash ki nou'n prevwar. Me parey ou konnen, krwazyer avek bato kargo, bann lezot kalite bato i kol menm lasose. Nou'n met en sistenm pour nou kapab zere si zanmen i annan okenn clash. E sa nou departman loperasyon pe fer sir ki nou prevwar bann keksoz koumsa de boner, nou kapab alleviate okenn konzesyon ki kapab annan. Zisteman, an preparasyon pour akey sa nouvo sezon bato krwazyer, lotorite por in konstri en nouvo lale pour fasilit mouvman pyeton lo por. Balize avek sa lale i en miray ki bann etidyan lekol segonder Mont Fleuri ek Rivière Anglaise in zwenn ansanm pour anbeli. Zot pe penn e desin plant, zannimo e lanmer, parmi lezot ki reflekte labote Sesel. Mon'n deside pour mwan vin desinen akoz Sir Ryan, nou ti pe fer art, in kriy mwan, dir mwan koumsa si mon anvi vin partisip dan en progranm ki pou vin penn isi pour atir touris. Normalman, konmsi mannyer nou pe desinen, i baze lo Sesel li menm li. Parey ou pe vwar mon pe desin torti de mer, sa ki pe desin pitcher plant, epi i annan diferan kalite keksoz ki baze lo Sesel. The fish is defining what there are in Seychelles. As you can see here, i annan koko de mer la, pye koko, apre i annan fler la, apre la pou annan delo sale. Apre tou sa la pour de pwason. Nou an tou, nou ti anvi vin la pour to more develop our art skills and move it to a higher level than it already is. Sa lale pou fasilit mouvman pyeton pou sorti lo por ziska kot car park IDC. Lotorite por in osi dir ki lo lot kote sa miray pou annan bann pti billboards ki bann diferan departman ek lazans ki lye direkteman avek lendistri tourizm pou mete pou sansibiliz bann viziter lo diferan aktivite ki zot kapab fer letan zot dan pei. Minister Lasante pe ankouraz plis dimoun pou al pran vaksen COVID, sirtou zot trwazyenm doz, avan ki zot stok vaksen i ekspire dan ankor 6 mwan. Sa minister i dir ki posib ki se en rediksyon dan iminite kont viris COVID-19 ki pe fer sa logmantasyon ki annan dan bann ka aktyelman. Zot in osi remarke ki annan bokou dimoun ki pe ganny reenfekte. Dan konferans lapres yer apremidi, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, e Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, ti fer remarke ki selman 43% popilasyon ki'n pran trwazyenm doz vaksen, konpare avek 86% ki'n pran premye doz e 82% ki'n pran dezyenm doz. Dan lepase, sa minister in zet en serten nonm doz vaksen Sinopharm ki ti'n ekspire e zot dir ki i pa pou dan lavantaz Sesel si nou toultan pe zet vaksen. Dan stok Sinopharm ek Pfizer. So Pfizer, WHO in aprouve pour improve, pour extend zot expiry date. So bann ki'n expire, ki pou expire an lafen Septanm, i ganny extended pour 6 mwan. So nou annan vaksen la ziska apepre Mars. Me avek COVAX, letan nou ganny konversasyon avek COVAX, konm avek sa kantite vaksen ki nou annan, nou pa bezwen ankor, akoz intake in redwir, dimoun pa pe vin forward. E nou pe demann dimoun pour vin forward, akoz i enportan, nou pa konnen ki mannyer sa trend pou devenir. I kapab kontinyen monte, e nou pou annan en sitiasyon ki nou bezwen for re-ankouraz plis dimoun pour pran vaksen, pour nou kapab refer sa ogmantasyon desann. Me COVAX osi in enform nou ki sa progranm ki zot annan, i pou fini an Mars lannen prosenn. Savedir an Mars lannen prosenn, i annan posibilite ki zot come up avek en lot progranm, me i pou napa progranm ki annan an se moman, ki bor gouvernman Lanmerik pe provide zot avek vaksen e zot, zot pe donn sa vaksen dan bann diferan pei. Prosedir sa bann vaksen, pa bann vaksen bon marse sa. I ser pour fer, i koute pour anmennen. E menm pour store li, i koute. So, la nou annan, nou pe servi. Si i arive ki son expiry i arive, nou bezwen discard. E nou pou napa pour donn dimoun, nou bezwen fer demars kot lot. E si prezan sa lorganizasyon pe donn nou vaksen, i dir, be nou'n donn ou dernyen fwa, ou pa'n servi, sorry, ou pa dan priyorite anymore. Ou bezwen al espere lezot pei ki pe pli kapab servi, i a ganny priyorite. Bann drayver i kapab ekspekte plis amelyorasyon dan servis ki zot gannyen ler zot anmenn zot transpor teste. Sa pou atraver nouvo fasilite ki stasyon ki teste transpor pou enplimante boner lannen prosenn. Sa bann nouvo fasilite ti pwen for en vizit COGA, Komite dan Lasanble Nasyonal, ki verifye si gouvernman pe delivre lo son bann promes, kan zot ti fer en vizit kot sa stasyon bomaten. An se moman, stasyon ki teste transpor i annan selman en kenzenn travayer. E avek plis ki en santenn transpor pour teste par zour, travay i kapab en pti pe bokou pour zot. Me lobzektif sa stasyon se pour kontinyen amelyor kalite ek vites dan servis ki i ofer. Alor, zot bezwen en lot alternativ. E sa, i vin atraver en trwazyenm lane ki antyerman nimerik. Avek sa nouvo lane ki nou pe met an plas, nou pe anmenn teknolozi pli avanse an sa ki konsern teste veikil. E sa teknolozi, se ki bann tes, lamazorite bann tes ki pou ganny fer, i pou bann tes ki pou elektronikman. Ki savedir sa? Nou bann zofisye ki teste veikil pou annan en tablet avek zot. Tou bann aspe bann tes ki ganny fer, i pou ganny digitize lo sa tablet, kot lenformasyon i ganny anvoye direk lo nou sistenm santral, e i pou annan minim enterferans imen dan sa bann nouvo tes ki nou pou fer. E osi, avek sa nouvo sistenm, ler ki pou vin an mars, nou pou annan nou en nouvo progranm kot piblik an zeneral i kapab al direkteman dan nou sistenm e bookte zot apwentman zot menm zot, zour, ler e dat ki zot anvi fer zot tes. Sa bann fasilite i ekspekte fer li pli fasil e pli vit pour teste transpor. Me ki arive ler ou pou al pey license? Eski sa servis osi i alaoter? SLA ti deza annan en lofis isi, e sa ti ganny fer pour nou kapab sa ki nou apel en one-stop shop. Ou fini teste ou veikil, ou ale, ou pey ou road fund license direkteman la menm. Akoz COVID e restriksyon ki nou ti gannyen avek Minister Lasante, sa lofis ti bezwen fermen, e nou'n annan negosyasyon avek SLA pour nou reinstal zot lofis isi. I annan serten travay ki pe konmanse, e osito ki sa i fini, SLA pou retourn son loperasyon isi. Msye Andre, ensi ki responsab stasyon ki teste transpor, ti ganny sans revwar sa bann pwen avek bann manm COGA. Zisteman, sa bann pwen i tonm dan kad promes ki sa lorganizasyon ti prezant devan Lasanble Nasyonal pandan prezantasyon Bidze 2021. Sa bann manm ti ganny loportinite pour vwar zistans ki sa stasyon in arive avek son plan. Nou vwar ki en bon pe travay in kapab ganny fer pour VTS amelyor servis ki parey zot ti vin dir dan Lasanble zot pe fer. Sel ti keksoz ki zot in order, me selman ki reste pour zot kapab konplet tou sa travay antye ki ti'n donn zot sa Bidze pour zot kapab akonpli bann proze sa lannen, se ki zot annan en third lane ki zot in dir nou zot oule mete isi pour zot amelyor sa servis pli byen ankor, akoz ozordi zot pe fer zot 120 transpor par zour, zot pe teste, ki'n vreman amelyor sa servis konpare opre de avan. Savedir, mon kapab dir, zot in kapab honored zot lasirans ki zot ti vin donn nou. E pour sa, nou komite antye, nou vreman satisfe. En lot size ki sa komite ti adrese, ti byennet bann travayer. Zot ti pe vin regarde ki mannyer zot pou amelyor en pe kondisyon travay, lanvironnman travay, e osi an sa ki konsern saler bann travayer. Me sa parey nou konnen, i pa'n posib pandan sa 2 an, e zot in fer nou konpran ki avek sa nouvo laranzman dan saler ki pe vini la, sa pou ganny catered for, e petet zot ava pe mazinen ki mannyer zot pou vin avek en nouvo scheme of service osi. So mon krwar lo sa kad la, zot pe mazin li lannen prosenn sa enn ki zot pou kapab fer. Departman Lekonomi Ble ek Departman Lazenes ek Spor pe envit zenn pour partisip dan prosen Forum Rezyonal Lazenes lo antreprenarya dan lekonomi ble, e sa pou fer Sesel pour premye fwa ant le 28 Novanm ek le 2 Desanm sa lannen. En aktivite ki pe organize e finanse konpletman par Lorganizasyon Enternasyonal La Frankofoni. Pou osi annan partisipan sorti Moris, Madagaskar, Komor, La Réunion ek Mayotte. Zofisye kominikasyon ek lenformasyon dan sa de departman pe envit zenn ki deza annan proze ou annan nide devlop en proze relye avek lekonomi ble pour anrezistre. Dernyen dat lanrezistreman i le 14 Oktob e sa de departman pe ofer zenn led pour anrezistre e tradwir zot proze. Sa i en lapel vreman pour ankouraz bann Seselwa ki ti a voudre partisip dan sa forum pour zot met devan zot laplikasyon pandan bann high level dialogues ki pou ganny delibere dan sa bann 5 zour, pou annan osi bann exhibition fairs, bann sesyon kot bann zenn ki pou partisipe pou ganny sans aprann plis lo ki mannyer pour fer bann business models pour zot vreman fer sir ki zot biznes dan lekonomi ble i en sikse. E of course, i pran letan pour zot rankontre lezot dimoun avek menm mindset, ouswa bann dimoun ki pare pour envestir dan zot proze ki zot pe met devan. Dan sa forum, alafen, pou annan en prezantasyon ki pou ganny fer par OIF, kot 10 partisipan ki'n prezant zot proze dan en sesyon pitching, parey nou dir en pitching session, pou ganny sans ganny en pri moneter avek OIF, ki pou ganny determinen pli pre avek sa levennman. Me selman i annan kriter spesifik. Premyerman, fodre ou en Seselwa pour ou kapab anrezistre lo non Sesel. Dezyenmman, ou bezwen aze 18 an a 35 an maksimonm. Ou proze pou bezwen en proze ki valid, ki kredib, e byensir ki OIF i vwar i annan serten potansyel avek. Se sa ki ou pou ganny zize lo la. Ou bezwen fer sir pour dir sa lide ki ou pe anmenn devan, i en lide ki ou kapab vreman deliver upon. Departman Lazenes ek Spor pe donn sa sipor e gidans lo kote drafte sa proze an franse li menm. E dat ki'n donnen pour zot soumet sa proze online i le 14 Oktob. So, nou, nou pe donn sa sipor e zot kapab kontakte nou lo 432 55 55, zot kapab email nou lo info@gov.sc, ouswa si zot al lo rezo sosyal, zot war nou paz minister ou menm departman, zot kapab anvoy nou en mesaz e nou pou asiste zot. Avek sa, en mesaz kle ki nou minister nou anvi fer sorti, se ki menm si ou pa pe partisip avek en proze, nou pe ankouraz bann zenn an zeneral pour vin asiste sa konferans. Akoz i pou prezant bokou loportinite pour zot, loportinite dan lekonomi ble. Nou napa bokou later, nou napa bokou resours imen, me nou losean i tre gran e vast. So, definitivman, zot kapab zwenn avek bann eksper OIF, zot kapab zwenn avek bann eksper lekonomi ble zot menm, kot nou, Departman Lazenes ek Spor, pour explore ki bann loportinite i annan pour zot dan sa sekter. Sirtou si i pou vin enn ki pou vin zot main income or a side hustle, parey nou dir an Angle. Vijay Construction in donn lekol Plaisance Primer senk ban ki zot pou met deor dan zarden lekol. Sa i form parti en promes ki Vijay Construction ti fer an 2019 pour sponsor 40 000 roupi tou lekol primer. Me lekol Plaisance Primer in resevwar sa don dan laform lekipman. Se avek bokou pasyon ki de zenn lekol primer pe fer en performans danse. Lokazyon, se en seremoni ki lekol Plaisance Primer in fer pour montre zot lapresyasyon pour sa donasyon zenere senk ban ki lakonpannyen Vijay in fer. Direktris lekol, Thérèse Athanase, ti fer remarke ki napa keksoz pli enportan pour zanfan ki zot ledikasyon. In dir ki sa senk ban pou plase dan zarden lekol pour permet bann zanfan ganny ankor en lanvironnman byen apropriye pour laprantisaz. Ozordi pour nou, lekol Plaisance, nou santi nou kontan akoz nou'n kapab ganny donasyon sa senk ban. I bann ban ki kapab ganny mete deor e nou pe met li dan nou zarden kot manrmay i kapab, pandan letan manze, fini manze, asize, lir. E petet i a promot en pti pe lalektir kot nou lekol, nou ava ankouraz zot pour fer sa. Nou tre kontan akoz dan nou letan lib nou kapab vini dan letan midi, nou kapab lir liv, study, nou kapab asize, poze konmsi ler nou fatige. Nou war sa bann ban i zoli. Vi ki nou annan bann pye dibwa, nou kapab met li dan lanbraz, so nou kapab vini dan nou letan lib san okenn soley. Mon apresye donasyon ki zot in fer. Sa bann ban i kapab ede pour bann manrmay ki ganny disturb dan laklas, zot kapab vini, pran en liv, vin lir. Madanm Thérèse Athanase in remersye Vijay Patel pour sa donasyon. Lakonpannyen telekominikasyon Cable and Wireless in anonse ki i pe al konmans vann par son lakonpannyen apartir semenn prosenn lo marse labours, Stock Exchange Merge. Zisteman, dan progranm News Extra pre Nouvel Sport taler, nou pou konn en pti pe plis lo ki mannyer Stock Exchange i marse. Mersi pour ki'n swiv bilten la aswar. Bonswar.